بحرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian sambungannya, kurang lebih 40 hari fatrah wahyu, maka Sayyiduna Jibril memanggil dari langit, ya Muhammad, anta Rasulullah haqqa. Maka dilihat Rasulullah akan Jibril yang mendatanginya waktu di Gua Hira. Maka timbul takut dan pulang ke rumah sambil mengata, zammiluni zammiluni. Nah kemudian kurang lebih 40 hari. Jadi setelah turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu wahyu yang pertama. Nah setelah itu fatrah wahyu, arti fatrah itu wahyu itu kadida lagi turun wahyu setelah itu selama 40 hari. Bahkan ada di antara orang kafir tah nang mau ulu-ulu nabi, artinya Muhammad ditinggalkan Tuhannya, Muhammad kada diherani Tuhannya. Karena mulai Iqra itu fatratul wahyi, kada ada lagi turun wahyu. Maka Sayyiduna Jibril memanggil dari langit. Nah memanggil dari langit. Nah ini pulang 40 hari inilah di dalam kitab. Usahakan kita jangan sampai lebih dari 40 hari kada mendengar ilmu agama. Jadi jangan sampai lebih daripada 40 hari kita kada badadangar, kita kada hadir majelis ilmu. Kenapa? Karena ilmu itu seperti air. Al-ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Adapun hati itu seperti tanah. Artinya ketika tanah itu kada banyu, ya nang tanah tadi geresang, kada subur, kada kawa menumbuhkan tanam-tanaman, kada kawa meolah batang itu berbuah. Nah dengan sebab banyulah tanaman itu menjadi tumbuh. Nah kayak itu juga hati kita kada kawa menumbuhkan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang tercela. Nah justru itu kita siram hati kita dengan ilmu, sehingga hati tadi kawa menumbuhkan sifat-sifat yang terpuji. Makanya biasanya orang pengajian itu paling lawas pengajian bulanan. Kadeda nang pengajian per setengah tahun sekali kadeda. Jangankan setengah tahun, per 2 bulan sekali kan rasa kadeda. Nah ada tuh sebulan, karena sebulan itu di bawah 40 hari. Jangan sampai lebih daripada 40 hari kita kada mendengar ilmu. Istilah HP itu bilanya kada dikis, ya nang lowbat baterainya tak. Ngaran baterainya lowbat kada kawa digunakan gasan memvideo. Baterai lemah, jarang kayak itu tah. Kada kawa dibawa gasan video call, baterai lemah jabat tulisan. Kayak itu juga hati kita bilanya lemah, ya nang kada kawa atau sembahyang tahajud, ya nang kada kawa atau apa ngarannya membaca Quran. Nah tapi ketika kita hadir majelis taklim mencesta, nah bulik dari sini semangat pulang beramal beribadah. Karena paparak harinya pulang hari Rabu, Kamis, nah tuh mulai lobet pulang tuh ya. Nah karena malam Jumat kita ces pulang, sehingga malam Jumat kita beramal beribadah pulang cangkal kayak itu Bang. Nah itu. Maka Sayyiduna Jibril memanggil dari langit. Jadi dari langit Jibril memanggil, ya Muhammad, wahai Muhammad, anta Rasulullah, engkau adalah Rasulullah haqqan nang sebenarnya. Ngaran ada nang mangiau, maka dilihat oleh Rasulullah akan Jibril yang mendatanginya waktu di Gua Hira. Oh ini pengurangnya nang mendatangi nang semalam di Gua Hira. Ada kalau kesan nang malam Jumat tadi tah, nang dipagut, nang Rasulullah menggatar kan. Nya kayak itu aja di dalam kitab. Mulai Nabi Adam telah sampai Rasulullah, Jibril kada pernah bertampai dengan wujud nang asli. Jadi kada pernah wujud asli Jibril apa kada pernah orang kada pernah melihat wujud asli Jibril mulai Nabi Adam kecuali Rasulullah. Itu pun Rasulullah 2 kali aja pernah melihat wujud asli daripada Jibril. Biasanya bilanya turun itu Jibril menyerupai seorang sahabat Nabi nang bungas, ngarannya adalah Dihyatul Kalbi ngarannya.
Ada sahabat Nabi di kota Madinah itu ada orangnya nang bungas ngarannya Dihyatul Kalbi. Nah biasanya Jibril menyerupai Dihyatul Kalbi. Nah itu tah 2 kali aja di dalam kitab itu nang pernah betampai dengan wujud na asli, di antaranya ya na waktu ini. Maka timbul takut wujud asli Jibril dan pulang ke rumah sambil mengata, ya nang pulang ke rumah mendatangi Khadijah, zammiluni zammiluni. Artinya apa zammiluni itu? Selimuti aku, menggetar Rasulullah. Ada satu riwayat juga dathiruni sama juga mudathir itu selimut. Dathiruni. Selimuti aku wahai Khadijah. Lalu Allah menurunkan wahyu atas dilantiknya Nabi menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu turun wahyu. Jadi kayak ini keringkasannya adalah surah Al-Alaq, ada kalau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqtah. Itu surah Al-Alaq, surah nang menunjukkan Nabi diangkat menjadi nabi. Itu tah, Nabi diangkat menjadi nabi. Ya kan antara nabi rawan rasul beda kalau lah. Nah jadi surah Iqra itu, surah Al-Alaq menunjukkan ayat yang menunjukkan tentang nabi diangkat menjadi nabi. Adapun surah Ya Ayyuhal Muddathir atau surah Al-Muddathir itu ayat yang menunjukkan nabi diangkat menjadi rasul. Jadi ayat nang surah nang kedua nih lah, nang turun nih, itu menunjukkan rasul nabi diangkat menjadi rasul. Jadi ada nabi, ada rasul. Nabi itu ya kita diberi wahyu tapi kadang disuruh untuk menyampaikan. Nah itu nabi. Adapun rasul diberi wahyu dan disuruh untuk menyampaikan. Nah itu rasul. Kayak itu juga pondokan nih, yalah pondokan nih. Karena tamat sekolah ada nang makom kayak nabi, ada nang makom kayak rasul. Napa makom kayak nabi? Artinya tamat sekolah orangnya ke ilmu, cuma ya gawian kepuhumaan, ya gawian mau injun, ya gawian betotokoan. Nah itu ngarannya makom nabi. Orangnya tuh berilmu tapi kadang menyebarkan lawan ilmu. Ada juga pulang tamat sekolah, makomnya makom rasul. Napa bulik tamat sekolah membaca manakib, mau khutbah, ceramah ke situ kemari ya lah. Nah itu berarti ngarannya makomnya makom rasul ngarannya. Makom nabi itu atau bisa juga kita sebut ulama mastur. Ulama mastur itu ulama yang tersembunyi. Adapun makom rasul itu bisa disebut juga jangan ulama masyhur. Jadi ulama itu ada 2, ada ulama mastur yang tersembunyi. Padahal orangnya alim, tapi orangnya kada dakwah kayak itu tah. Nah itu ulama mastur ngarannya. Ada juga pulang ulama masyhur. Nah kemudian ulang, apa lagi jar? Zammiluni. Lalu turun ayat, Ya ayyuhal muddathir, wahai orang nang berselimut. Sebelum surah Al-Muddathir, kalau kada salah sebelumnya itu ada ngarannya surah Al-Muzammil ngarannya. Muzammil, Muddathir. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila.
Kalian kisah hendak apa ngarannya, kisah hendak hijrah. Jadi rapat tak bobohan Abu Jahal dan nang musuh-musuh Nabi nang lainnya tak. Muhammad nih kita napain nah? Kita apain nah? Jadi nang jersekong Muhammad ini kita hukumakan aja sudah. Ujar Abu Jahal jangan dihukumakan. Kenapa? Karena Muhammad ini mau dihukumakan keluarga orang banyak. Timbul karena kita nang dikerubuti orang. Bujur jual lah nang kakawanan Abu Jahal nih. Nah ada ulan Abu Jahal bisa ide. Muhammad nih kita timbai aja ke kampung mana kah? Kita asingkan daripada kota Makkah ini. Jadi ujar Abu Jahal jangan. Kenapa jadi jangan pulang? Karena Muhammad kita timbai ke kampung A misalnya. Timbul kenanya bepander, maka orang masih terus lawan panderannya. Timbul kena di kampung A itu orangnya berislam seberataan. Itu nang terbukti tak di kota Madinah. Akhirnya Nabi Fathu Makkah. Jadi Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah banyak nang berislam. Akhirnya kaum merebut kota Makkah. Bapang jadi nang lain. Kayak apa nih? Kita apai Muhammad nih? Jadi Abu Jahal kadeda jalan lain kecuali kita bunuh aja sudah Muhammad nih. Nyaman ranai. Ya nah akhirnya hendak dibunuh tuh. Lalu Nabi berhijrah keluar daripada rumah. Padahal dikepung sudah rumah Nabi itu dikepung. Ya nang napa jar Nabi sumum bukmun umyum fahum lah yubsirun. Ya nang seberataan teguring. Bahkan waktu itu jar iblis gitu umpat teguring juga. Umbah Nabi keluar teguring nih lah waktu Nabi keluar tah. Umbah tuh bangun langsung masuki ke rumah. Sekalinya kadida lagi Nabi di rumah. Nang ada itu Sayyiduna Ali di dalam selimut. Nah itu. Cuma waninya Sayyidina Ali pulang menggantikan Rasulullah dah. Padahal kan artinya nih seorang nih bisa seorang nang dibunuh orang. Cuma kewanian Sayyidina Ali itu luar biasa, keyakinan Sayyidina Ali itu luar biasa. Nah itu jadi dakwah Nabi itu orang langsung masih kenapanya Nabi itu bukan ilmunya aja amalnya. Kayak itu tak ilmunya amalnya lalu berdakwah ya nang langsung diterima orang tak. Kayak Abu Jahal ada juga pulang. Jadi Abu Jahal betungguan tapi yang menghadangi di pinggir jalan bila ada orang nang hendak menuju rumah Rasulullah. Abu Jahal kemana nyawa? Kemana? Hendak ke rumah Rasulullah. Bebulik ba apanya mendengari Muhammadnya Abu Jahal ini takutan. Bilanya orang mendengari panderan Nabi, orang tuh langsung masih lawan Nabi. Orang itu langsung terkesima lawan Rasulullah. Orang tuh langsung tunduk lawan Rasulullah. Karena memang tadi Nabi menyampaikan ilmu dengan amal-amalnya, lalu Nabi berdakwah. Nah itu yang luar biasa. Jika kita berpengalaman sudah bukan sekadar menyampaikan aja tentang sembahyang tahajud, tapi inya kadang menggawi sembahyang tahajud. Ini tukang khutbah nih lah menangis tentang apa ngarannya santuni anak yatim. Cuma kadida juga menyantuni anak yatim. Kisah sodakoh cuma kadida juga membuat kecelengan. Nah itu kan kurang berkesan ngarannya. Bila kita adalah menyuruh orang kita kadang mengamalkan itu kurang berkesan. Nak sembahyang nang kuitan kada penyembahyang tapi menyuruh anak sembahyang. Nak sembahyang nak jangan anak pian pangbah udah tuha jerham ya lah. Mampunya orang tua kada sembahyang lagi sakota. Nya bilanya kita dakwah tapi kita kada mengamalkan itu kurang berkesan. Nah itu tah. Dahulu adalah menggantikan guru An-Nur nih lah. Jadi waktu ulun di Martapura. Jadi sidin kadeda. Nah jadi bubuhan tafakuh itu tak ulun nang menggantikan alhamdulillah tadi suruh sidin. Jadi kalau kada salah ingat benar tak isuk belajaran tentang babun nikah. Isuk belajaran tentang babun nikah, kitabun nikah. Jadi teleponnya sidin kebetulan waktu itu sidin di Amunte kalau kada salah dah. Jadi guru ini kita baca aja kah babun nikah nih atau kadusa atau lincau aja kah? Jadi ujar guru napa ikam belum kawin yo kalau kadusa dibaca kan lincau aja karena bilanya aku datang aja hanya dibaca. Nah itunya belajar babun nikah tapi nang melajarinya belum kawin itu kada
bahasanya itu belajarnya tuh kada hafuk kok. Yalah kan gitu tah. Tapi ketika nang melajari babun nikah, orangnya kawin, wah itu hapuk belajar lawan prakteknya kah? Ya Allah kan gitu tuh lah beri bahasanya tah. Atau bahasanya nang kayak ini pulang nang nyamannya lah. Belajar babul haji, tapi gurunya kada tulak haji, kada anu juga kada hapuk juga belajarnya. Menasik haji tuh nah gurunya alim-alim, cuma kada pernah juga tulak haji. Umroh kada pernah, tulak haji kada pernah, pada sini alim aja. Cuma sini kada pernah tulak haji, tak kurang juga sedikit. Jadi cari bilanya pindah hendak belajar babul haji, pertama orangnya alim, nang kedua sudah tulak haji. Jangan nak asal tulak haji aja, kurangnya kada alim, jangan juga. Ya Allah timbul sasat aja kan anta. Nah jadi pertama orangnya alim, nang kedua orangnya sudah tulak haji, berarti pengalaman, ngarannya amalnya ada sudah. Bilanya amalnya ada, nah itu melajari itu hafuk lalu melawan rahasia-rahasianya atau terkadang adalah. Nah itu. Ya nang di dalam surah itu apa? Illalladzina amanu wa amilus solihat wa illalladzina amanu wa amilu apa tuh surah wal asri innal insana lafi khusr illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Illalladzina amanu. Ujar guru dahulu mengarti illalladzina amanu tuh asal maknanya tuh kecuali orang nang beriman. Tapi guru mengarti kecuali orang nang berilmu. Wa amilus shalihat dan beramal berarti ilmu amal. Wa tawasau bil haq wa tawasau bisab bernasihat-nasihatan. Wa tawasau itu kan bernasihat-nasihatan. Berarti itu ngarannya dakwah ngarannya. Jadi orang nang kada rugi itu adalah orang nang berilmu, mengamalkan ilmu dan berdakwah tadi. Membawa orang ke jalan kebaikan. Wa tawasau bil haq wa tawasau bisabr. Bernasihat-nasihatan tentang kebenaran, bernasihat-nasihatan tentang kesabaran. Wal asri demi masa. Innal insana lafi khusr. Bahwasanya manusia itu seberatan dalam keadaan kerugian. Jadi manusia itu seberatan sebenarnya rugi. Tapi ada nang kada rugi. Illalladzina amanu kecuali orang nang berilmu. Nah alhamdulillah kita sudah nuntut ilmu nih. Wa amilus solihat beramal solih. Nah alhamdulillah kita beramal solih sudah malam ini nih. Tinggal sebutin aja lagi wa tawasau bil haq, tinggal dakwah aja lagi kita bilanya ketiganya ini nang digawi, insyaallah kita menjadi orang nang beruntung. Nah itu tak. Cuma dakwah ini ada bil maqal dengan kata-kata dan ada juga pulang dakwah itu bil hal dengan tingkah laku kita. Kita kada bisa berceramah, kita kada bisa menghutbah kayak apa Allah nak berdakwah aja dengan tingkah laku kawa. Pian sembahyang tuh anak pasti melihat, pasti mau umpati tak. Pian baca Quran tuh pasti anak melihat. Jadi pian membaca Quran itu sebenarnya dakwah juga. Makanya judulnya apa bilanya kita nih lalu celengan kita membawa anak, nah suruhakan anak tadi memasukkan duit di celengan, nah masukkan di celengan nak. Itu dakwah juga ngarannya kada mesti nang kita harus ceramah dulu anu naklah pahala sedekah tuh ini. Kada langsung aja buat nah bilanya ada orang sumbangan buat itu melajari anak kita untuk bersedekah. Ya ujar napa Sahal bin Abdullah At-Tustari ditakoni orang kenapa
itu laki-laki nang syaitan bakami di telinganya. Jadi bilanya kita adalah kada bangun malam sampai orang ajan hanyar bangun, orang ajan hanyar bangun, itu lelakian bebinian sama ya juga. Napa nang dikamihi oleh syaitan di telinganya. Amun bangun pangguru jam 8 siang, nah itu kada dikamihi lagi, itu dibeherainya ya Allah. Nah itu tah ajan subuh aja dikamihinya, napa lagi bangun jam 8 makin ya dibeherainya. Jadi ujar guru napa aib hukumnya bebuhan pondokan kada bangun malam tuh aib. Kenapa? Karena masa pondokan ini kan jadi orang nang menyebarkan ilmu Allah nih. Masa orang nang menyebarkan ilmu Rasulullah ternyata dikamihi setan setiap malam. Ya Allah, orang nang mendakwahkan ilmu Rasulullah, orang nang menyampaikan ilmu Rasulullah, masa adalah orang nang setiap malam dikamihi setan. Kok dede aja kok dede basah aja. Nah, ya sudah ngalih yang menyangka 7 mahwal nih ya sudah ya Allah. Nah, itu kan. Di antara kamihi setan apa? Kepala gersang ya, kan mau tumbuh rambut dong ya Allah. Itu kan. Nah, kemudian ulang. Itu dah kita mengamalkan ilmu nih. Warabbaka fakabbir, warabbaka fakabbir, dan Tuhan engkau fakabbir, hendaklah bertakbir olehmu. Nah jadi ini pulang pelajarannya, di dalam dakwah penting kita menanamkan Allahu Akbar. Apa ayatnya nah? Qum fa'andir warabbaka fakabbir. Karena waktu berdakwah itu banyak pian nang mahina-hina ngena. Wala yahzunka qauluhum. Jadi juru Tuhan jangan sampai itu perkataan mereka itu namualaikum sakit hati Muhammad. Asalnya Rasulullah disambati Al-Amin, Muhammad Al-Amin. Tapi setelah Nabi dakwah disambati majnun. Innaka lamajnun. Disambati tukang syair, disambati tukang adu asah urang. Macam-macam sambatan nang kada baik itu lawan Rasulullah. Bapang napa? Wa rabbaka fakabbir, akan Tuhan engkau bertakbir. Jadi di dalam dakwah kita, di dalam beramal perlu kita tanamakan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Pahaman Allah Maha Besar berarti masih wallah asghar, sesuatu nang selain Allah itu kecil. Allah Maha Besar, nang lain tuh halus saja. Jadi hinaan orang itu kecil aja. Allah nang Maha Besar. Jadi jangan dianggap bahasa kitanya hinaan orang ini jangan dianggap. Kenapa? Halus saja, jangan sampai gara-gara nang halus hilang nang ganal. Itu tak gara-gara nang halus hilang nang ganal, jangan. Jadi hinaan orang tuh kecil aja. Atau kita berdakwah dipuji orang tuh kecil aja, Allahu Akbar. Atau bulik baca ramah dijulungi orang amplok ya Allah, itu kecil aja. Nah guru amplok gasan pian mbak dilihati Anda belum beruntung ya Allah. Nah itu coba sekali lagi jadi ya sudah. Itu kecil aja, Allahu Akbar dalam berdakwah. Jadi bahkan apa bacaan sembahyang tepian banyak napa jar. Lihati bacaan sembahyang banyak kalimah Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, sebutin aja sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar terus. Nah itu tak. Jadi terkadang jadi nang dilihat itu Allah aja, kenapanya? Karena Allah aja na akbar, nang lainnya tuh halus. Terkadang kita ini lebih mementingkan nang halus daripada nang ganal tadilah. Waktu berdakwah dihina orang tuh kecil aja. Nah itu tah. Atau kita membangun pondok ya Allah, membangun bangunan nih, membangun bangunan. Kenapa? Tuh kecil aja. Nya Allahu Akbar, Allah nang Maha Besar. Berapa tahun sudah ulun nih lah hendak memindah santriwati ke sini, enggak kada terpindah terus. Ya beberapa tahun sudah, mulai tahun yang dulu sampai tahun ini. Nah itu tah. Nah doakannya mudahan tahun akan datang terpindah juga ke sini ya Allah. Nah itu tah. Himung lelakian. Padahal pakandang juga ya Allah. Nah, itu. Anu kasiannya, anu bebinian kasian kada tapi diperhatikan. Ya Allah itu tah, berjalan sorangan nya. Nah, kemudian ulang apa lagi? Ya tadi ngaran Allah Maha Besar.
Kita jangan memandang kemampuan kita jangan memandang kudrat kemampuan kita, tidaklah jangan memandang kemampuan kita, yang kita pandang adalah kudrat Allah Ta'ala. Jadi nang bangunan apapun itu hukum kecil aja nya Allah nang maha besar. La in jahadu bina lanahdiyannahum subulana. Jika kita berjuang di jalan Allah, karena Allah Ta'ala tampakkan to jalannya ada aja kena tak. Nya Allah Ta'ala maha kuasa, ya Allah kada tahu kena tahun akan datang tang berdiri ke asrama bebinian di sini kena apa kada tahu ya Allah. Nah, itu yang penting kita banyak ibadah doa aja itu. Wasiyabaka fatahhir, dan baju engkau fatahhir maka suciakan olehmu. Wasiyabaka fatahhir, sambungan ayatnya, dan baju engkau suciakan olehmu. Nah baju itu ada dua, ada baju hissi ngarannya nih lah, ada baju maknawi ngarannya. Baju hissi itu ya nang baju ini nih, ya Allah baju nah. Jadi bilanya hendak sembahyang, napa suciakan dulu baju, jangan sampai kena najis. Kopiah sekalinya gugur di kopiah tahi cacak langsung kipayakan. Kopiahnya nang dikipayakan, jangan tahi cacaknya diambil. Nah itu ngarannya tangan seorang bulan nang benajis ngarannya tah. Atau bisa juga maksud pakaian itu pakaian maknawi. Napa pakaian maknawi? Yaitu adalah hati. Nah jadi napa hendak sembahyang baju kita bersihkan, hati kita bersihkan juga. Jadi baju dibersihkan, hati dibersihkan. Kayak itu juga kita dakwah napa hati dibersihkan juga ujar guru. Jangan sampai dakwah taunting pujian orang, jangan sampai dakwah taunting amplok orang, jangan sampai dakwah taunting duit orang. Kita bersihkan hati gitu. Warruzja fahjur, warruzja fahjur, dan yang kotor jauhi olehmu. Jadi bilanya sudah bagus pakaian nih lah, hati sudah bersih, pakaian sudah bersih, jangan dikotori lagi. Jadi hati nang sudah bersih jangan dikotori lagi, baju nang sudah bersih jangan dikotori lagi. Nah itu tah warruzja fahjur, yang sudah dan yang kotor fahjur jauhi olehmu. Kita sudah mandi, kita sudah berminyak harum, jangan lagi menjape-jape nang kotor-kotor. Hati sudah bersih nah, jangan lagi dikotori. Nah itu tah. Baju sudah bersih nah, jangan lagi dikotori. Ada satu kisah. Ulun pernah belajar Risalatul Maimuniyah. Nah, itu ngaran kitabnya adalah alhamdulillah tamat. Risalatul Maimuniyah. Itu belajarnya dulu setiap malam Ahad, malam Minggu. Habis Isya pulang. Habis itu sampai jam 10. Jadi kada tahu urusan orang nang bermalam mingguan tuh, malam minggu malam yang panjang kejar. Kada tahu urusan tuh bang, kenapa nya belajaran. Nya siasah muluk guru juga diadakan pengajian malam Ahad supaya nih murid nih kada berjalanan kemana-mana. Yalah, cobakan kada belajaran ya nang bisa berjalanan kemana-mana tak. Nah jadi di dalam Risalatul Maimuniyah itu kisah jurumiyah, tetapi maknanya itu penjelasannya tentang ilmu tasawuf. Nah itu tah. Jadi kisah jurumiyah al-kalamu huwal labdul murakkabul mufidu bil wad'i. Sekalinya penjelasannya tentang tasawuf. Nah di dalam kitab itu ada kisahnya kayak ini. Ibnu Arabi. Jadi Ibnu Arabi ini ahli tasawuf. Jadi adalah di Mesir. Jadi banyak di Mesir itu biang ahli-ahli tasawuf dah. Di antaranya pengarang Hikam Ibnu Athaillah dah. Nah itu di Mesir juga tak. Nah mudahan kita kesanaan seberatan nih lah, ada rezeki ziarah ke pengarang Kitabul Hikam, Kitab Al-Hikam nih lah tentang ilmu tasawuf. Nah jadi di dalam Risalah Maimuniyah ada orang besaruan. Sekalinya waktu besaruan itu kebanyakan nang datang lalu kada mayu piring. Umbah kada mayu piring, tak dapat ada mangkok ini bakas wadah bakami. Entah bakas nang babasuh bakami kah? Cuma sudah dibasuh juga bang. Entah bakas basuh behera kah? Ya lah biasanya cibuk mah lah banyak macam-macam dah. Jadi ada mangkok sebuting. Nah ini ijar ampun rumah ini aja nang kita olah wadah nagasan memberi makan ulama tadi. Makanya hadir tuh ulama-ulama, orang-orang soleh.
Ya, tapi dibarasihi cuma mun tahu amle, mun ketahuan nih lah bakas nang basubak ame tadi. Entah hakon kah memakan kata lah, cuma intinya dibasuh tah. Disuruhnya ke ulama tuntung dimakan oleh ulama tadi sakalinya pian apa mangkok tadi pecah dua. Model kayak mangkok itu bunuh diri modelnya tah. Pecah dua. Lalu mbah itu berucap mangkok tadi berucap maka nang hadirin itu mendengar seberataan di antaranya Ibnu Arabi ada juga ulama-ulama nang lain ada juga. Napa aku ini bahasanya nih lah aku ini jadi bebelah dua nyaman aku kada dipakai lagi gasan bakami karena aku ini sudah bersih. Aku ini sudah menjadi tempat makannya aulia. Aku ini sudah menjadi tempat minumnya ulama. Mun aku kada bunuh diri, amun aku kada memecahkan diriku, ujar mangkok tadi timbul karena setelah ini aku dipakai gasan basu behera pulang. Aku dipakai gasan basu bakami pulang. Artinya pelajarannya apa? Amun kita nila sudah didudukakan Tuhan di tempat nang baik. Nah mudahan jangan sampai duduk di tempat nang jahat pulang setelah ini nih. Muntung kita sudah ketujuh bersolawat jangan sampai muntung kita kotori nyambati orang. Mata kita sudah melihati Al-Quran jangan sampai mata nang baik ini sudah nih dibawa gasan melihati sesuatu nang diharamkan Tuhan. Telinga kita sudah baik mendengari maulid, mendengari ceramah. Jangan sampai telinga kita nang baik ini dikotori pulang dengan mendengarkan sesuatu nang dibenci oleh Tuhan mendengarinya. Nah itu tangan kita sudah baik, kenapa mengikuti Yasin, mengikuti buku maulid ya kalah. Jangan sampai tangan nang baik ini digunakan gasan. Siapakah nang di SMS anak orang? Ya Allah. Nah itu tuh jangan sampai nang kayak itu tuh. Kayak mangkok tadi. Aku paksa jadi mangkok bebelah dua, membunuh diri. Kenapa? Karena saat tapi jangan jual lah beli pengajian yang langsung bunuh diri lah, jangan jual. Apang aja kisah mangkok membunuh diri tadi jangan lah. Artinya mangkok tadi bebelah dua supaya apa? Supaya jangan dipakai lagi gasan basu bakami, supaya jangan dipakai lagi basu behera. Nah itu dah. Jadi tangan kita sudah bagus, batis kita sudah bagus, mata kita sudah bagus. Bapang nampak jangan dikotori lagi dah. Di dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu kan kalau kada salah ada Ghuslul ana wal fina yusul gina ya ada tak? Ghuslul ana wal fina yurisul gina. Membasuh piring, basuh wadah tuh piring kah? Apa ngarannya mangkok kah? Gelas kah? Membasuh piring, memberasihi wadah. Wal fina itu juga kita memberasihi halaman. Kalau ada rumput, ada sampah, itu sakanya di dalam kitab Ta'limul Muta'allim di mana-mana dilajari tak yurisul gina, mewarisi sugih. Jadi orang nang ketujuh beberasi itu amalan sugih. Jadi bahasa kitanya mau diolah adalah bersih pangkal sugih. Nah itu mau kita adalah bersih pangkal sugih. Kada dapang lagi ulun benar sorangan ya Allah. Bersih pangkal sugih kenapa? Karena di dalam kitab Ta'lim Muta'allim Ghuslul ana wal fina yurisul gina. Ketujuh beberasi orang nang ketujuh beberasi itu pernah calon sugih kan orang tuh. Berarti pahamannya orang nak kata ketujuh beberasi itu calon miskin kan ya Allah. Calon susah tanah. Jadi pondokan nih jangan tapi muyak disuruhi kebersihan nih lah. Padahal kamar seorang juga itu tak. Tapi nak ulun ambil di situ adalah memberasihi wadah aja pian mewarisi sugih. Napa lagi memberasihi hati? Memberasihi wadah, memberasihi halaman, ternyata itu amalan sugih. Napa lagi memberasihi hati? Jadi bilanya hati berasi itu amalan sugih, nang nyatanya dulu sugih hati. Laisal ghina bikasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafsi. Ngaran sugih itu bukan nang banyak diisi tanah, ngaran sugih itu bukan nang banyak diisi rumah. Nang ngaran sugih itu adalah nih hati ini nang merasa cukup lawan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itu nang ngarannya sugih ngarannya. Nah sudah terakhir nah, tapi perlu kita ketahui juga memberasi hati itu ngalih, memberasi hati itu ngalih, memberasi supaya jangan sombong ngalih. Nah apalagi berceramah sakanya disambut orang bahadrah ya ngalih benar kalau pena napa kalau pena sombong. Nah itu tah.
Apalagi ini kan ulun bila datang biasanya nih lah di sini nih lah di pondok sini nih. Bila datang biasanya santri badirian mah pian menjaga hati itu ngalih bener kalau pena sombong, kalau pena rasa sorang nang pak iyanya. Cuma santri badirian kada salah. Orang menyambut bahadrah kada salah. Nah, disambut orang yalah tolol kada salah. Nah itu tah. Nang salah itu pengantin. Nah, ini tuh salah ya Allah. Ya, seorang kada pengantin ya Allah. Artinya disambut orang nang menyambut tuh kada salah. Ini seorangnya ini nah kolo-kolo sombong. Ada nang guru-guru jar kena lah jar 300 meter bemandak lah jar. Bapak jadi bemandak sakanya bahadrah. Umat 300 meter para setengah pal berjalan ya. Ada gempangan. Disambut orang tuh bahadrah. Mah binian mau moto-moto bebinian ya lah. Kolo-kolo nih perasaan hati ini perasaan sombong. Nah itu nang dijaga adalah. Kalau pena hubbul jah cinta lawan pangkat bulik bajaramah dijulungi orang amplok. Kalau pena hubbul mal cinta lawan duit itu. Nah kemudian ulang wala tamnun tastaksir wali rabbika fasbir. Jadi memberasi hati itu ngalih, menjaga kebersihan hati itu ngalih lagi. Memberasi baju nih ngalih, batapas baju ngalih, menjaga kebersihan baju tuh ngalih lagi. Mata nih sudah kita bawa beramal beribadah, sudah baguslah mata kita, tapi istiqomahkan mata nih nah supaya bagus terus sampai mati dalam keadaan husnul khotimah tuh ngalih benar. Memberasi hati tuh ngalih, menjaga hati supaya bersih terus tuh ngalih benar, lebih ngalih lagi tah. Nah, yang terakhir wali rabbika fasbir. Bagi Tuhan engkau fasbir, hendaklah engkau sabar. Nah, jadi pelajarannya waktu kita berdakwah nomor 1 pelajarannya lah waktu kita berdakwah. Napa pelajarannya? Jangan sampai kita kada mengamalkan, itu nomor 1. Jadi syarat orang nang berdakwah itu mengamalkan apa nang dipandirnya tadi. Kemudian nomor 2 pulang ketika kita berdakwah Allah nang besar, pujian orang kecil, hinaan orang kecil, jangan diherani. Nah itu nomor 2. Ujar Habib Nopal napa jar ojo mikir jadi lah kada berpikiran, jangan dipikirkan. Nah itu ya tadi bangunan harganya 1 miliar 2 miliar ojo mikir, jangan dipikirkan. Nah itu dah. Nah kemudian nomor 2 tadi lah. Nomor 3 jadi Allah nang besar itu nang kita tanamkan di hati, nang lain tuh kecil aja. Nomor 3 hati kita berasihi, wasia bakapatohir hati kita berasihi. Kemudian selanjutnya lagi waktu kita berdakwah napa sabar. Napa lagi jadi tuan guru harus sabar ujar guru teh. Jadi murid aja harus sabar, jadi santri aja harus sabar. Napa lagi jadi tuan guru. Jadi murid ini latihan. Napa terkadang di asrama ini terkadang orang tua nih lah. Terkadang di asrama ada bisi kawan nang pena apa ngarannya tah? Nang menyambati, dapat kawan nang membuli, bekesah lawan mama ulun disambati kawan terus mae. Nah kita sebagai orang tua napa jangan maambili bulik. Itu jadi pelajarannya, ngaran pelajaran itu kada mesti nang di kelas di asrama kan jadi pelajarannya napa kayak apa menghadapi orang nang benci lawan inya, kayak apa menghadapi orang nang jahat lawan inya. Sehingga karena ketika tamat sekolah tah napa bilanya inya berceramah ada orang nang kada katuju santai aja, kenapa waktu di asrama bisi juga kawan nang kayak itu. Nah itunya ada nya kada seberataan ya Allah lah, artinya nang memuji, ada nang menghinakan seorang, ada nang menyingkai selawar seorang ya Allah. Nah itu tuh macam-macam tuh kan. Nah cuma kita latihan kayak apa supaya kawan menghadapi hati ini kada sarek lawan kawan nang jahat, sehingga kena bilangnya berdakwah berkhotbah ada orang sarek lawan seorang biasa aja sudah. Kenapa? Karena sudah latihan di asrama. Nah itu tah. Jadi mantapakan hati anak pian. Nah itu tah. Jangan sampai anak nang bahabar nang kaya itu aja nakai sudah nakai. Pindah aja sudah nakai. Nah, kada mau jadi nang kaya itu tuh kada mau jadi. Ingatakan pian lah orang-orang nang berpindah-pindah sekolah itu kada mau sukses. Lihat aja ya kalau kada mau sukses di mana orangnya nang sukses nang mau sukses itu nang istiqomah bujur sampai tuntung nang berpindah-pindah tuh kada mau sukses.
Terkadang nang mau olah anak kada sok segara-gara kuitan tadi diganggu sedikit nang anak ya kalah diganggu sedikit nih nang anak akhirnya nang kuitan mengambilkan hati. Nah itu. Nah jadi santrinya harus sabar apalagi jadi guru. Kenapa? Nomor satu terkadang awak kurang istirahat. Mutolaah ke pengajian sebelum pengajian tuh mutolaah dulu kan tersita waktu tah. Kemudian pulang pemikiran, pulang. Kenapa terkadang santri nang dipikirakan kurangnya 200 ikut nang dipikirakan. Nah itu teh. Nang dipikirkan lagi terkadang orang tua santri juga pulang macam-macam mau WA. Kemudian pulang nang dipikirakan apa? Petugas warung yang pulang ya kalah macam-macamnya itu kalah. Apa ujar orang terkadang tapi kirakan juga otak uyuh bapang napa wali rabbika fasbir, bagi Tuhan engkau hendaklah sabar. Nah itu kah. Nah barangkali ini Nabi Sallallahu sampaikan, salahnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudahan kita kawa mengamalkan seberataan. Al-hadini wa kulli niyatin salihu ila hadratin Nabi al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ja'alna min khawasil mahbubina laka bi khairin wa la tuhabbibana ila sa'iri makhluqatika fi afiyatin dama ya rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa ajami masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yawmil akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunuba wa tuslihu بها الكل وتنطلق بها العصف وتلين بها الزعوم وعلى آله وصحبه ومن إليه منسب. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تأمن من تهلل من ترضى دنيا. تقبل الله منكم.